Hola a todos. Hoy quiero compartir mi experiencia con el teclado mecánico Keychron K2, un modelo que cuenta con retroiluminación RGB de 84 teclas, y compararlo con otros modelos de la competencia. Empecemos destacando los puntos positivos de este teclado. En primer lugar, el Keychron K2 tiene un diseño compacto y elegante que lo hace muy atractivo estéticamente. Su construcción sólida y la calidad de los materiales utilizados transmiten durabilidad y confianza. La retroiluminación RGB de 84 teclas es una característica que realmente me impresionó. La iluminación Personalizable añade un toque visualmente atractivo al teclado, permitiéndome elegir entre una amplia gama de colores y efectos de iluminación. Además, puedo ajustar el brillo de la retroiluminación según mis preferencias y adaptarlo a diferentes entornos. La experiencia de escritura es otro punto destacado. Las teclas mecánicas del Keychron K2 ofrecen una respuesta táctil y satisfactoria. La retroalimentación táctil y el sonido distintivo de las teclas mecánicas añaden una sensación de calidad a cada pulsación. Además, el teclado es compatible con diferentes tipos de interruptores, como los interruptores Gateron o los interruptores ópticos, lo que permite personalizar la experiencia de escritura según las preferencias individuales. El Keychron K2 también ofrece una conectividad versátil. Es compatible con Bluetooth, lo que significa que puedo usarlo sin cables y conectarlo a múltiples dispositivos, como mi ordenador, tablet o teléfono inteligente. Esto resulta especialmente útil si necesito cambiar rápidamente de un dispositivo a otro. Sin embargo, hay un aspecto negativo a considerar. La disposición de las teclas puede requerir un periodo de adaptación, especialmente si estás acostumbrado a una disposición de teclado más convencional. Algunas teclas también pueden resultar un poco pequeñas para aquellos con manos más grandes. En resumen, el teclado mecánico Keychron K2 ofrece una combinación de estilo, conectividad, retroiluminación RGB Personalizable y una experiencia de escritura satisfactoria. Su diseño compacto, la retroiluminación RGB de 84 teclas y la conectividad Bluetooth son puntos fuertes, mientras que la disposición de las teclas podría ser considerada un punto débil. Si estás buscando un teclado mecánico versátil y de alta calidad, el Keychron K2 definitivamente merece ser considerado.